Սասնայ Ձայնէն կը շարունակենք մեր հաղորդումը, սիրելի ունկնդիրներ եւ ակնդիրներ։ Բարի լոյս անգամ եւս ձեր բոլորին ու խաղաղ առաւօտ։ Հինգշաբթի է եւ մեծ ուրախութեամբ մեր ստուդիոներէն ներս անգամ եւս բարի առաւօտ կ'ըսենք լայֆ քոչ Յասմիկ Դանիէլին։ Բարի եկած ես։ Բարի լոյս, Լիլի։ Ինչպէ՞ս ես։ Ես միշտ լաւ եմ, դուն ինչպէ՞ս ես։ Լաւ եմ, փառք Աստուծոյ, թէեւ սկսայ յոգնելու մոնտիալի անքնութենէն, այո, բայց շատ բան չմնաց։ Այո։ Առտու կ'ըսէինք, կը խօսէինք ես եւ Մարինը, ինչ արագ անցաւ, ամիսը վերջացաւ, արդէն վերջին խաղն է։ Այո։ Եւ պիտի աւարտի, աս ալ պիտի վերջանայ։ Կոմայի մէջ ենք։ Ճիշդ, ճիշդ, այդ վիճակի մէջ ենք, չիփս կ'ուտենք, Փեփսի կը խմենք եւ կը քնանանք։ Այո։ Եւ միայն ֆութպոլի մասին կը խօսինք։ Ուրիշ նիւթ չունինք։ Այո։ Դու մէկը ունի՞ս, կը քաջալերես խումբ մը։ Ես Բրազիլը կը սիրեմ։ Այո, ես աւելի հարաւային Ամերիկայի, այո, բայց այսինքն շատ չկարծէք, որ ֆութպոլէն շատ կը հասկնամ, պարզապէս կը քաջալերեմ։ Այո, այո։ Լաւ ջան, մենք այսօրուան համար մեր նիւթը ընտրեցինք այսպէս, տատամսիլը։ Հիմա տատամսիլ բառը կրնալ ալ քիչ կը գործածենք։ Այո։ Որտեւ ընդհանրապես կասկած բառը կը գործածենք, բայց ես կը հաւատամ, որ կասկածն ու տատամսիլը տարբեր իմաստ ունին։ Այո։ Որովհետեւ կը խօսինք hesitation-ի մասին, չէ՞։ Ճիշդ։ Hesitation-ը ուրիշ բան է, ուղղակի կասկածը ուրիշ իմաստ կ'ունենայ։ Նախ իմաստին անդրադառնանք եւ ետքը մեզի պիտի բացատրես ինչու աս նիւթը ընտրեցինք։ Այո, այո։ Գիտես, նախադորեդ պիտի սկսէի, բայց հարցումիդ պատասխանեմ։ Տատամսիլը, Հուրի, ատ պահն է, երբ ես բան մը կ'ուզեմ ընել, տատամսիլ կ'ընեմ կամ չեմ ըներ։ Ատ պահն է, ատ միջոցն է, ըսենք թէ։ Այսինքն կարծես թէ ես ճամբու մը այսպէս առջեւը կեցած եմ, աջ ճամբայ մը ունիմ, ձախ ճամբայ մը ունիմ, երբեմն անորոշ են շատ, երբեմն մէկ հատը գիտեմ, միւսը չեմ գիտեր, բայց կրնամ հոն կենալ, տատամսիլ, մէկ օր, մէկ շաբաթ, մէկ ամիս, ամիսներ, տարի, տարիներ, եւ տակաւին ես, գիտես, մէջէս ձայն մը կայ ինծի կ'ըսէ, որ Յասմիկ, առ այս քայլը, միտքս կ'ըսէ, չէ, Յասմիկ, հիմա եթէ աս քայլը առնես, այսպէս կ'ըլլայ, այդպէս կ'ըլլայ, եւ այսպէսով ես կրնամ տատամսիլ եւ մնալ այդպէս, եւ ոչ այս ընտրանքը առնեմ, ոչ ալ միւս ընտրանքը, բայց տակաւին ընտրած կ'ըլլամ քայլ չառնել։ Հիմա ատոր կ'անդրադառնանք, հետաքրքրական, որ երրորդին անցած կ'ըլլանք։ Այո։ Շատ լաւ, պիտի խօսինք, թէ ուրկէ կու գայ այդ մղումը, տատամսիլը ինչպէս մարդուն նկարագրին մաս կը կազմէ, բայց ինչու ընտրեցիր աս նիւթը։ Այո, հոս կ'ուզեմ քաջալերել մեր սիրելի Վանայ Ձայնի ունկնդիրներուն, ակնդիրներուն, որոնք կը գրեն, կ'ըսեն՝ Յասմիկ, եթէ կարելի է, աս նիւթին մասին կ'ուզեմ խօսիս, բաւական հետաքրքրական է, այսինքն, եւ իրենցմէ եկաւ, այո, յաճախ կը պատահի, արդէն ես քեզի կը հարցնեմ քեզի, Հուրի, եթէ համամիտ ես։ Լաւ է, որ մարդիկ իրենց մտքին մէջ ինչ որ նիւթեր ունին, որովհետեւ մեր առօրեայ նիւթերն են ասոնք, եւ այսպէսով այս հարցազրույցի մէջ մենք կրնանք աս հարցերուն պատասխան տալ եւ մեր սիրելի ունկնդիրներուն եւ ակնդիրներուն, եթէ այսպէս փոքր ձեւով օգտակար կրցանք դառնալ, ինչու ոչ։ Հիմա միշտ արմատին կ'երթանք, չէ՞։ Մենք ամէն ինչ կ'ըսենք մեր մանկութենէն կու գայ։ Կան վարուելակերպեր, որոնք կը սորվինք, կան վարուելակերպեր, որոնք ի ծնէ կ'ըլլան։ Այսինքն քու նկարագրիդ մաս կը կազմեն, երբեմն ալ ծինային կրնայ ըլլալ, չէ՞։ Այսինքն քու DNA-իդ մէջ անգամ կրնայ ըլլալ վարուելակերպը։ Բայց տատամսիլը հետաքրքրական է, ուրկէ կու գայ։ Եւ արդեօք կը սորվի՞նք այս վարուելակերպը, տեսնելով կը սորվինք, ապրելով կը սորվինք, թէ մենք ունինք, այսինքն մարդ արարածը ինքնաբերաբար իր նկարագրի մէջ կայ տատամսելու։ Բնականաբար կայ, Հուրի, որովհետեւ մենք յաճախ, ըսենք, որոշ ընտրանքներու առջեւ ենք եւ բնականաբար մարդ արարածը իր միտքը ունի, կը սկսի մտածել, եթէ ընեմ ինչ պիտի պատահի, եթէ չընեմ ինչ պիտի պատահի, բայց հոս շատ կարեւոր է հասկնանք, որ երբեմն առողջ ձեւով կրնանք մենք, պէտք է, ըսենք, պահ մը կանգնինք եւ մտածենք, եւ երբեմն ոչ, շատ toxic է, այսինքն շատ վնաս, թունաւոր տատամսիլ կայ, որ ատիկա այսպէս երկար ժամանակ կը տեւէ։ Ի՞նչն է տարբերութիւնը։ Առողջ տատամսիլը առաջ կու գայ, որ մենք կ'ուզենք բան մը միշտ հետեւանքներուն մասին մտածել, պատասխանատուութեան գիտակցութենէն այո, կ'ուզենք գիտնալ, չէ, եթէ աս քայլը առնեմ, ինչ պիտի ըլլայ, կը տատամսինք պահ մը, ասի առողջ է։ Բայց թունաւորը, երբ վախէ առաջ կու գայ։ Այսինքն վախ մը ունիմ, եթէ ուրկէ կու գայ։ Այո, ճիշդ ատ է։ Այսինքն հիմնական պատճառը ի՞նչն է, որ ես կը տատամսիմ, ատ է, որ կրնայ առողջ ըլլալ եւ մեզի օգնել, եւ կամ ալ հակառակը մեզի վնաս հասցնէ մեր կեանքին մէջը, որովհետեւ մենք վախէ առաջ եկած կը տատամսինք։ Հոս է կարեւոր այդ բարակ պարանը հասկնանք, որքան երկար ժամանակ կը տատամսինք, որովհետեւ քիչ մը եթէ երկարի այլեւս եւ պատճառ չունիմ, արդէն ինքնաբերաբար ուրիշ տեղ պիտի տանի ինծի ատիկա։ Վստահ եմ, որ, այսինքն, տեղ մը նաեւ փորձառութենէ մըն ալ կու գայ։ Կրնայ ըլլալ մէկը անպայման, կասկածամիտ բառը կը գործածենք մենք։ Ես կը հաւատամ, որ ատ ալ վարուելակերպէ կու գայ։ Այսինքն, երբեմն նաեւ փորձառութենէ, երբեմն, ինչ behavior կ'ըսեն, սորված, այսինքն, այո, սորված վարուելակերպ, այո, կրնայ ըլլալ։ Ըսելիքս որ կրնայ ըլլալ, որ նաեւ մենք կը դնենք այդ երեխային մէջ կասկածելու կամ, անշուշտ, տատամսելու այդ վիճակը, այսինքն, զգացումը կու տանք, մենք կու տանք իրեն։ Տես, ինքը ես չեմ հաւատար, որ զգացում է, ինքը մտածելակերպ է։ Մենք երբ որ, շատ պարզ օրինակ մը, ըսենք թէ որ երեխան տան մէջ բան մը պիտի ընտրէ եւ խաղայ, ինչ պիտի հագուի, գիտես, ասոնք ընտրանքներ են, այո, իրեն համեմատ։ Այո, այո։ Հոն է որ մենք ըսենք, ինչպէս պիտի օգնենք այդ երեխան, ըսենք, մտածէ, ինչ պիտի հագուիմ։ Օգնենք իրեն, որ ինչպէս ընտրէ, այո, ինչ պիտի հագուի, ես քեզի, չէ՞։ Ասոնք ընտրեցի, դուն քու ուզածդ, այո, ընտրէ, կամ ըսենք, օրինակ։ Ի՞նչն է պատճառը, որ կ'ուզես այսօր ասի հագուիլ։ Գիտես, յաճախ մամաները կ'ըսեն երբեմն, լաւ, եթէ ընտրանքը տանք մեր զաւակներուն, լաւ, ըսենք թէ, խամաճիկի պէս դպրոց, այո, կ'երթան։ Եւ յարմար չէ, ըսենք թէ աս միջավայրի մէջ հիմա, այո, ինքը ասի հագուի։ Հոս է որ մենք պիտի օգնենք իրեն ինչպէս մտածէ եւ ինչպէս ընտրէ, առանց ստիպելու, օգնենք իրեն, այո, մտածել, այսինքն, այո, մտածելը, այո, սորվեցնելը պիտի, անշուշտ, սորվեցնես մտածելը, չէ՞։ Մենք տեղ մը հասած ենք, այսպէս կը մտածեմ որոշ փորձառութեան հիման վրայ, որոշ ինչպէս սորված եմ մտածել, եւ այդպէս է որ կը զարգանայ ատիկա մեր մէջը։ Հիմա հոս կան անշուշտ մարդիկ, ուրի իրենք իրենց բնութեամբ միշտ կասկածներ ունին, միշտ կը մտածեն ընեմ, չընեմ, բայց հոս պէտք է երթանք պատճառներուն, որովհետեւ յաճախ արդէն միշտ կ'ըսեմ, ամենէն կարեւորը վերադառնանք պատճառներուն։ Եթէ բանէ մը կ'ուզեմ այլեւս հրաժարիլ, որպէսզի ատիկա դադրի իմ մտածելակերպիս մէջը, պատճառներուն պիտի երթամ։ Հինգ հիմնական պատճառներ կան, որ կ'ուղղէ մարդիկ, որպէսզի իրենք աս երկար ժամանակ մտածեն եւ տատամսին, որ ընեմ կամ չընեմ։ Առաջինը, բնականաբար, ձախողութեան վախն է։ Կը վախնանք, որ լաւ, եթէ ձախողեցայ, ինչ պիտի պատահի, ունեցածս պիտի կորսնցնեմ կամ ժամանակի կորուստ պիտի ըլլայ։ Այդ վախը ձախողութենէն մարդիկ չեն ընդունիր, թեթեւի չեն առներ։ Իսկ մարդիկ կան, լաւ, վերջ, պարտուեցայ, ձախողեցայ, լաւ, հիմա ինչ պէտք է ընեմ։ Անցեալ շաբաթ արդէն բաւական խօսեցանք ձախողութեան, պարտութեան մասին։ Երկրորդը յաջողութեան վախն է։ Շատ մարդիկ յաջողութենէն կը վախնան։ Ինչո՞ւ։ Որովհետեւ պատասխանատուութիւնը պիտի աւելի շատ ըլլայ։ Յաջողութիւնը պահպանելը կայ։ Հապա։ Դիրքը պահելը կայ հետո։ Եւ այլեւս ակնկալութիւնները կը սկսի զարգանալու, աւելի հասանելի կ'ըլլաս, աս բոլորը կարգ մը մարդոց վախ կը պատճառէ եւ կը նախընտրեն, չէ, չէ, ես չեմ ուզեր տնօրէն ըլլալ, չէ, չէ, ես չեմ ուզեր անձնական գործ ունենալ, չէ, չէ, ես այսպէս շատ լաւ եմ։ Ինչո՞ւ։ Ունի առիթը աճելու, զարգանալու, յաջողելու։ Անորոշի վախը կը նայի։ Այո, կը նախընտրէ, չէ, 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 հիմա եթէ ես աս տնօրէն ըլլամ, պարտականութիւններս պիտի շատնայ, ինձմէ ակնկալութիւններ պիտի սկսի, եթէ ղեկավար ըլլամ, այսպէս պիտի ըլլայ, so յաջողութեան վախը իրենց կը մղէ, որ չէ, ես աւելի լաւ է քայլը չառնեմ։ Միջակութեան մէջ մնալը նոյնիսկ մտավախութենէ կու գայ, այո, շատ մարդիկ տատամսելէ կու գայ։ Պատճառ մըն է։ Պատճառներէն մէկն է, շատ լաւ։ Երրորդը, մարդիկ ինչ պիտի ըսեն։ Եւ անշուշտ մենք յաճախ աս նիւթի մասին կը խօսինք։ Այո, դատելը, որ մարդիկ ինչ պիտի ըսեն։ 24 ժամ։ Կը տատամսին, կը մտածեն, լաւ, եթէ այսպէս ընեմ, կրնայ ըլլալ շատ պարզ որոշում մըն է, Հուրի, այսինքն մենք հոս մեծ որոշումներու մասին պայման չէ որ խօսինք։ Մեր առօրեայ կեանքին մէջ ունինք որոշումներ, չէ, չէ, հիմա չընեմ, հիմա ասինչը այսպէս կ'ըսէ, չէ, նկատի կ'առնեմ մարդիկ ինչ պիտի ըսեն, ինչ պիտի դատեն, կը տատամսիմ։ Չորրորդը, կը սպասենք, որ կատարեալ ըլլանք։ Perfectionist, այսինքն, չէ, չէ, ես դեռ քիչ մը դեռ պէտք է ասանկ ընեմ, ես դեռ քիչ մը դեռ պէտք է կարդամ, քիչ մը դեռ պէտք է սորվիմ, քիչ մը դեռ պէտք է նիհարնամ, քիչ մը դեռ պէտք է կամ ինչ որ է։ Ընեմ, հետո անի կ'ընեմ։ Ատի ձգձգելը եղաւ։ Այո, կ'հետաձգեմ որ ատիկա։ Հետաձգելը, օր մը ատոր մասին անդրադառնանք, ձգձգելը։ Բայց մարդիկ կան կ'ուզեն, կը կարծեն, որ կարծես որեւէ մէկ քայլ մը առնելու համար պէտք է ես կատարեալ ըլլամ։ Չկայ այդպիսի բան։ Կատարեալ ըլլալը ընթացքին կ'ըլլայ։ Երբ որ քայլը կ'առնես, կը սկսիս, չէ՞, դուն աճելու ընթացքի մէջ ես, երբ որ պիտի հասնիս քու նպատակիդ։ Չկայ մէկը, որ ամէն բան գիտէ եւ ճամբայ ելաւ։ Ընթացքին է, որ մենք կը սորվինք, կ'իյնանք, ոտքի կ'ելլենք եւ կը սկսինք աճելու եւ կը սկսինք հասկնալու, որ օ, հիմա կրնայ ըլլալ պիտի սկսիմ կատարեալ ըլլալու։ Իսկ հինգերորդը ինձի համար ամենէն հետաքրքրականն է, երբ շատ ընտրանքներ ունինք։ Գիրք մը կայ, The Paradox of Choice։ Գիրքին մէջ շատ հետաքրքրական է, հեղինակին անունը կը ներէք չեմ յիշեր կոր։ Հարց չէ։ Ուզես ստուգեմ։ Եթէ ունկնդիրները կ'ուզեն կարդալ։ Մէկ հատ ալ ըսէ։ The Paradox of Choice։ Շատ լաւ։ Շատ հետաքրքրական է, Հիւրի, երբ կ'ըսէ, եւ ասիկա անձնամբ ինծի հետ ալ կը պատահի, եւ վստահ եմ, հիմա անոնք, որոնք մեզի մտիկ կ'ընեն, այսպէս պիտի պահ մը մտածեն։ Այնքան ընտրանքներ կ'ունենանք, այնքան բաներ կ'ուզենք ընել, կը տատամսինք, որ մէկը պիտի սկսիմ, որ մէկը ընեմ նախ, եւ պահ մը կ'անդրադառնանք, որ օրեր, շաբաթներ Barry Schwartz։ Այո։ Ճիշդ է։ Այո, Barry Schwartz։ Այո։ Եւ կ'անդրադառնանք, որ որքան ժամանակ կորսնցուցինք, պարզապէս որովհետեւ ես շատ բաներ կ'ուզեմ ընել, եւ ոչ մէկը սկսայ ճիշդ ձեւով, այսպէս, հետեւելու, որովհետեւ ընտրանքներս շատ են։ Այո։ Աս ալ պատճառ մըն է, որ ես կրնամ տատամսիլ, լաւ, ինչը ընեմ նախ, նախ ասի ընեմ, չէ, չէ, ոչ, եկուր նախ ասիկա ընեմ, ուղեղիս մէջը կը տատամսիմ եւ կ'անդրադառնամ, որ ժամանակ կորսնցուցի։ Այո, հիմա ատոր պիտի ասեմ, այսինքն, տեղ մը կը հասնի, որ տատամսիլը կրնայ ըլլալ սկիզբը ոչ այնքան վնասակար վարուելակերպ մըն է, բայց երբեմն նայած կացութեան կրնայ ոչ թէ վնասակար ըլլալ, կրնայ վտանգաւոր ալ ըլլալ։ Այո։ Ըլլայ ատիկա քու մտային առողջութեան, հոգեկան կամ նոյնիսկ յարաբերութիւններուդ մէջ։ Այսինքն, տեղ մը, չես կարծեր, որ մարդիկ տատամսելու պատճառով նոյնիսկ իրենց կեանքէն հանգրուան կորսնցուցած են եւ ետքը զղջացած են։ Այսինքն, կը նշանակէ, որ տատամսիլը, այո, տեղէ մը կու գայ, բայց երբեմն կրնայ մնալ ալ մարդու մէջ, եթէ չաշխատի իր վարուելակերպին վրայ։ Անշուշտ, Հուրի, եւ մենք յաճախ կ'ըսենք, չէ, որեւէ մէկ վարուելակերպ մը, եթէ մենք պահ մը չմտածեցինք ատոր մասին, սովորութեան կը վերածուի։ Հաստատ, այո։ Եւ երբ որ սովորութեան վերածուի, մենք պիտի ըլլանք այդ անձը, որ չենք կրնար այսպէս վայրկեանական որոշումներ առնել, որովհետեւ իմ ուղեղիս մէջ սովորութիւն է տատամսիլը, habit-ը, սովորութիւնը ինչպէս մեր ուղեղին մէջ կը կազմուի, երբ որ բան մը կը կրկնեմ ընել, որեւէ մէկ բան մը։ Միայն ծխախոտը, սուրճը, ասոնք չեն սովորութիւնները, որ մենք կը կրկնենք, մտածելն ալ սովորութիւն է, չէ՞։ Ուրեմն, երբ որ ես յաճախ կը տատամսիմ եւ չեմ անդրադառնար, չեմ անդրադառնար վնասները ինչ են, ինչ վնասեցի, որովհետեւ ձրի բան չկայ, ամէն բանին գինը կը վճարենք մենք։ Այս պարագային առիթները կը կորսնցնենք, ժամանակի կորուստ, մենք մեր անձը յառաջդիմելու այդ առիթը կը կորսնցնենք, ասոնք բոլորը վնասներ են, որ կը կրենք, եւ ինչպէս որ ըսիր, տարիներ ետք կամ ամիսներ ետք կ'անդրադառնանք, կ'ըսենք, որ սա մէկ որոշում էր չարի, որովհետեւ ժամերով կը նստիմ, կը մտածեմ։ 10 ժամ նոյն բանին մասին կը մտածեմ եւ քայլ մը չեմ առներ։ Հոս է, որ մարդ արարածը պէտք է անդրադառնայ, ինչն էր պատճառը, եւ տեսնէ, որ այդ պատճառը ինքը ինչպէս կրնայ խնամել, հասկնալ, յաղթահարել, որպէսզի անգամ մը եւս չտատամսի։ Երբեմն մարդիկ, որոնք կը կասկածին կամ յաճախ տատամսող են, վախկոտ բառը կը գործածենք։ Այո։ Ու չեմ սիրեր վախկոտ բառը գործածել։ Բայց կը հասկնամ, հիմա հասկցայ ինչու վախկոտ, որովհետեւ կայ տեղ մը քաջութեան խնդիր աս բոլորը։ Տատամսողը կրնայ ըլլալ, որ իրաւ կը վախնայ, վախն է իրեն։ Պատճառներէն մէկը վախն է, չէ՞։ Այո, բայց չի նշանակեր, որ իւրաքանչիւր տատամսող վախկոտ է։ Չէ, որովհետեւ ըսինք ուրիշ պատճառներ կայ։ Կրնայ ըլլալ, որովհետեւ հազար ճակատամարտ բացած է այսպէս եւ ընտրանքներ ունի եւ չի գիտեր որ որ մէկը պիտի ընէ։ Վախը պատճառներէն մէկն է, այսինքն, մանաւանդ հոս պզտիկներուն չըսենք, եթէ շուարած են, չի գիտեր որ ինչ պիտի ընես, արդէն դուն վախկոտ ես։ Հիմա, այո, վերջացաւ։ Այդ բառը ըսիր, ինքը պիտակի պէս ճակտին կը փակցնէ եւ կը վերջանայ։ Հիմա, այո, մարդիկ, որոնք, Հուրի, երբեք չեն տատամսիր, նորէն անոնց մասին ալ խօսինք, այո, կամ, այո, շատ այսպէս ինքնավստահ, անվախ, բայց երբեմն ալ, բառը impulsive է, այսինքն առանց մտածելու, այո, շատ արագ, շատ արագ որոշումներ կ'առնէ։ Ատ ալ երբեմն վտանգաւոր է։ Այո, շատ մը պարագաներու կրնայ վտանգաւոր ըլլալ։ Որովհետեւ առանց անդրադառնալու, որ ինչն են հետեւանքները, ինչ պիտի պատահի, եթէ ես այս քայլը առնեմ, եթէ Հուրիին այս խօսքը ըսեմ, եթէ այս որոշումը առնեմ, յանկարծ կրնամ պատը մտնել, չէ՞։ Այո։ Ուրեմն ատ ալ աւելորդ ինքնավստահութիւն է կամ աւելորդ արագ որոշում առնելը։ Հիմա նորէն, յաճախ մենք մեր կեանքի մէջ պահեր կան, որ ժամանակ չունինք մտածելու, չէ՞։ Մենք իրավիճակի մը առջեւ կ'ըլլանք, մանաւանդ պատերազմներուն շատ կը պատահի ասիկա, կամ կարեւոր, ըսենք թէ, որոշումներ պէտք է առնուի, չկայ ժամանակ։ Նոյնիսկ ընտանեկան ներքին հարցերուդ մէջ կրնայ պատահի, որ պէտք է որոշում առնես, օրինակի համար, եւ այդ անձը դուն ես։ Ճիշդ։ Ինչպէս պիտի ընես այդ զրոյցի մէջ ալ կրնայ պատահիլ, չէ՞։ Հա, զրոյցի մէջ կրնաս, ըսենք թէ, մէկը քեզի խօսք մը ըսաւ, շատ արագ պէտք է որոշես ինչ պիտի պատասխանես։ Պատասխանեմ կամ ոչ, այո։ Հոս է, մարդիկ այդ վայրկեաններուն, որ կը մտածեն, ըսեմ կամ չըսեմ, պատասխանեմ կամ չպատասխանեմ, աս որոշումը առնեմ կամ չառնեմ, արդէն բան մը կը կորսուի։ Ատոր համար հոս շատ կարեւոր է մարդ գիտակից ըլլայ եւ շատ արագ որոշում առնող ըլլայ, այսինքն այդ մի քանի վայրկեաններուն հասկնայ, որ ինքը ինչ պէտք է պատասխանէ, բայց անշուշտ աս բոլորը մարդ արարածը կրնայ զարգացնել իր մտքին մէջը եւ այդ Երբեմն նաեւ փորձառութեամբ ալ կու գայ, այսինքն որքան տարիքդ կը մեծնայ, կը զգաս, որ սկսեր ես աւելի մտածելու եւ աւելի, այսպէս, ժամանակ ճշդելու, որպէսզի գիտնաս ինչ կրնայ ըլլալ ասոր արդիւնքը։ Իսկ տեղ մը կրնայ ըլլալ, որ մարդիկ, գիտես, երբ որ որոշում պիտի կայացնեն, յատկապէս տատամսելու մէջ, pros and cons-ի բաժին մը կը ստեղծուի։ Այսինքն, կ'ըսես, որ ես օրինակի համար, ինչ գնեմ, ինքնաշարժ պիտի գնեմ, ամենապարզ օրինակով սկսենք։ Եթէ ես հիմա այս ինքնաշարժը գնեմ, ինչ կրնայ ըլլալ, իմ նիւթական հաշիւներուս մէջ որքան ազդեցութիւն պիտի ունենայ, իսկ եթէ հիմա չի գնեմ, ես այս առիթը պիտի կորսնցնեմ։ Այո։ Մարդիկ կ'ընեն pros and cons, լաւ կողմը ինչ է, վատ կողմը ինչ է։ Այս կ'օգնէ՞ ատիկա։ Անշուշտ, բայց նորէն երկար ժամանակ եթէ պիտի մնանք, ամիսներ տեւեցիր, գնաց։ Արդէն վերջ։ Նախ առիթը գնաց։ Այո։ Տես, Հուրի, երբեմն լաւ որոշումներ մեր կեանքի մէջը, այդ որոշումներն են, որ մեր սրտին մտիկ ըրինք եւ առինք։ Արագ է, չէ՞։ Այո։ Ես ասիկա յաճախ այսպէս կը սիրեմ աս նիւթին մասին խօսելու մարդոց հետ, իրենց փորձառութենէն կը սկսիմ հասկնալու։ Յաճախ մարդիկ կ'ըսեն, երբ որ շատ մտածենք, շատ խորանանք, այսինքն այդ overthinking-ը, կը վերջանայ։ Խորանամ, խորանամ, տեղ մը կը հասնիմ, որ բնականաբար, երբ որ բոլոր ամբողջ, ըսենք թէ, տուեալները, հոն կը մտնէ։ Տուեալներուն, այսպէս մանրամասնութիւններուն պիտի երթաս, երբեմն Աստուած իմ չես ըներ։ Ատի ալ տատամսիլ է։ Երբեմն այդ ձայնը, որ մեր մէջէն կ'ըսէ, որ հասմիկ վերջ, ըրէ ասիկա, նետուիր, շատ լաւ որոշում կ'ըլլայ։ Բայց ատի ինչէն առաջ կու գայ։ Ատիկա փորձառութեան, փորձառութենէն, անշուշտ, այդ պարտութիւններէդ, յաջողութիւններէդ, որ սորված ես դուն, մտածելակերպէդ, այդ intuition-ը, ըսենք, բառը ատ է, կը զարգանայ եւ քեզի կ'օգնէ, որ նախզգացումը կ'օգնէ, որ քեզի դուն այլեւս it's okay, եթէ արագ որոշում մը առիր, բայց արդէն ճիշդ որոշումը կ'ըլլայ։ Այսինքն, երբեմն պէտք է վստահինք մեր ներքին ձայնին, եթէ ես այդ պէտք եղած գիտակցութիւնը ունիմ եւ իմ փորձառութենէս, ուրիշին փորձառութենէն արդէն բաւարար սորված եմ, այսինքն։ Մենք խօսեցանք զղջումի մասին, այո։ Անդրադարձանք, որ երբեմն կարեւոր է, երբեմն կարեւոր չէ, երբեմն անիմաստ է, երբեմն մարդիկ կ'ըսեն, որ քեզի ինչ իմաստ ունի, եթէ զղջացի, երբեմն ալ, այսինքն, նոյնիսկ արուեստագէտներ կամ անուանի անձնաւորութիւններու, celebrity-ներու հետ կը հարցնեն, ինչ է քեզի համար զղջումը, ինչ կը նշանակէ քեզի համար։ Տեղ մը նաեւ տատամսելու պատճառով ալ չէ, որ մարդիկ կը զղջան շատ մը բաներու, այսինքն, կրնայ ըլլալ, որ նոյնիսկ երբեմն կեանքի ընկեր ընտրելու, գործի մը առիթէն օգտուելու, ճամբորդելու, երկվայրկեանի մէջ տատամսիլը մէկուն ինչեր կը փոխէ կեանքի մէջ։ Հուրի, երբեմն նախադասութիւն մը կ'ուզես ըսել մէկու մը, եւ կը տատամսիս, կ'ըսես, չէ, եթէ հիմա այս խօսքը ըսեմ, կրնայ ալ նեղանայ, կրնայ ալ սխալ հասկնայ, եւ ետքը որքան երանի ըսէի։ Երանի ըսէի, չէ՞։ Ուրեմն այդ երանի բառը իրականութեան մէջ անիմաստ բառ մըն է, ընդհակառակն մեզի շատ աւելի այսպէս ժխտական հոգեկան զգացումի մէջ կը դնէ։ Ատոր համար շատ կարեւոր է մարզենք մենք մեզի, եթէ կը տատամսինք, հասկնանք պատճառը ինչ է, եւ մենք մեզի մարզենք, որ ոչ, որոշ ժամանակ մը տանք, վերջ, լաւ, վերջ, պիտի առնեմ աս ռիսկը եւ պիտի ըսեմ, որովհետեւ եթէ չըսի, անգամ մը եւս այդ առիթը պիտի չունենամ ես այդ մարդուն, աս ինչ որ էր պայմանները, աս պայմանի մէջ իրեն տեսնելու եւ ըսելու ինչ որ պէտք է ըսէի, որովհետեւ պայմանները երբեմն կ'օգնեն, այսինքն կրնայ ըլլալ քեզի խօսք մը ունիմ ըսելիք, հիմա էր այդ յարմար պայմանը, որ ըսեմ քեզի, ետքը պիտի չունենամ այդ առիթը, որ ըսեմ քեզի, նոյնիսկ եթէ ըսի, բայց այդ նոյն իմաստը կամ տարբեր, այո, տարբեր պիտի հասկնաս, տարբեր պիտի ըմբռնես, ինչու, որովհետեւ միջավայրը, այսինքն environment-ը շատ շատ կարեւոր է, հա, չէ, ատոր համար եթէ կը տատամսինք, հասկնանք ինչ է պատճառը եւ հեռանանք, եթէ մեզի հակառակ կ'աշխատի, որովհետեւ զղջալը ետքը, ես կը կարծեմ, ամենէն գէշ զգացումն է, ամենէն վատ զգացումն է մարդ արարածը, երբ որ կը զղջայ։ Իսկ օգնելու համար հարցումով մը, որեւէ մէկը, որ անդրադարձած է, որ ես որովհետեւ ատքան երկար մտածեցի եւ տատամսեցայ եւ ատոր համար ես հիմա, ասենք թէ, ուրախ չեմ, դժգոհ եմ, ես յաճախ կը հարցնեմ, լաւ, Եթէ ըսենք թէ աս դէպքը մէկ տարի առաջ պատահեցաւ քեզի հետ, եթէ վերադառնաս հիմա քու մէկ տարուայ փորձառութիւնովդ, նոյն որոշումը կ'առնես կամ տարբեր որոշում կ'առնես։ Աս հարցումը շատ կարեւոր է, ուրի ինձի ինչեր կու գան։ Այո, աս հարցումը պէտք է այսպէս մեր առօրեային մէջ մենք մեզի յաճախ հարցնենք։ Եթէ նոյն իրավիճակին մէջ գտնուեցայ, ետեւ գացի, բայց ես աս մէկ ամսուայ մէջ, մէկ շաբթուայ մէջ, մէկ ժամուայ մէջ, չեմ գիտեր, բան մը սորվեցայ։ Եթէ վերադառնամ նոյն իրավիճակի մէջ, նոյն որոշումը կ'առնեմ։ Եթէ նոյն որոշումը կ'առնեմ, սքանչելի է, ըսել է թէ որ ես շատ ինքնավստահ եմ իմ որոշումս։ Անշուշտ, անշուշտ, ճիշդ։ Երբեմն ալ կ'ըսենք՝ ոչ, այսպէս չէի ըներ, լաւ, շատ լաւ, ուրեմն եթէ այսպէս չէիր ըներ, ուրիշ բան մը, ուրիշ որոշում մը կ'առնէիր, ուրեմն յաջորդին այլեւս գիտես ինչ պիտի ընես, չէ՞։ Բայց առիթը պիտի տանք մենք մեզի աս հարցը ուղղելու եւ պատասխանը ստանալ։ Այո, անշուշտ։ Իսկ մարդիկ, որոնք շատ կարծիք կ'առնեն ուրիշներէ, երբեմն ատ ալ կը նեղացնէ։ Այսինքն մարդիկ կան, որոնք նոյնիսկ եթէ կօշիկ պիտի ընտրեն, յանկարծ նկարները կու գան, թէ հետս ընտրէ, կամ իմ տեղս ընտրէ, օրինակի համար։ Աս մարդիկն ալ տատամսելու, այսինքն, այլեւս հասած է թոքսիքի, այսինքն, ուղղակի վիճակ մը, որ նոյնիսկ ինքն իր կօշիկը չի կրնար ընտրել այլեւս։ Կրնայ ըլլալ նաեւ, որ իր կեանքի փորձառութիւնը այնքան վատ եղած է, որ շատ բաներէ անցած է եւ մէկը իր կողքին չէ եղած եւ ինքը անպայման մէկուն կամ ինքն իր ուժերուն չէ կրցած վստահիլ։ Այո, եւ կամ ալ, օրինակ, իրեն ըսուած է, որ դուն, ըսենք թէ ճաշակաւոր չես, դուն արդէն չես գիտեր, չէ՞։ Ժխտական, ժխտական կը վերջանայ այլեւս, այո։ Բայց տատամսիլը պատճառներէն մէկն է այդ անձին, որ յաճախ կ'ուզէ validation, այսինքն անպայման մարդոցմէ պիտի ստանայ, որ այո, շատ աղուոր է, այո, շատ լաւ եղեր ես, չէ՞։ Այո, որովհետեւ, Հուրի, ըսինք չէ, պատճառներէն մէկը, որ մենք միշտ կ'ուզենք մարդոց կարծիքին մասին կը մտածենք, արդէն կը սկսինք տատամսելու, որովհետեւ իրենց, այո, հաճոյ ըլլալն է։ Այո, որովհետեւ իրենց օքեյը, այոն մեզի համար շատ կարեւոր է։ Ատոր համար, եթէ մենք մեր զաւակներուն կը դաստիարակենք, շատ կարեւոր է այդ ինքնավստահութիւնը տանք իրենց, ինչու, որպէսզի սորվին ինչպէս որոշում առնել։ Եւ եթէ նոյնիսկ մենք գիտենք, որ լաւ, աս որոշումը կրնայ ըլլալ սխալ որոշում է կամ վնաս պիտի հասնի իրեն, ըսենք, բայց ազատութիւնը տանք իրենց, որ լաւ, ես քեզի որպէս մայր, որպէս հայր, ով որ եմ, խրատեցի քեզի, դուն կ'որոշես։ Թող առնէ այդ որոշումը, թող ցաւի, թող իյնայ, թող վնասուի, որպէսզի սորվի։ Մարդու ըսելով միայն չենք կրնար բան մը սորվեցնել։ Մարդ արարածը պիտի ինքը այդ փորձառութենէն անցնի, աւելի կը տպաւորէ իր մտքին մէջ, քան թէ որ միայն մէկը իրեն կ'ըսէ կոր։ Մարդու նկարագրին, ընդհանրապէս տատամսող կամ կասկածամիտ մարդուն հետ ապրիլը շատ դժուար բան է։ Այո, եթէ այդ սովորութիւնն է, շատ վերածուած է, ահաւոր բան է։ Մանաւանդ եթէ իրեն հետ եղող անձը շատ արագ որոշում առնող է։ Ընդհանրապէս, բայց այդպէս կ'ըլլայ, չէ՞, ամուսնական կեանքի մէջ կը տեսնես մէկը, որ ամառը կը սիրէ, մէկը ձմեռը կը սիրէ, կը միանան իրարու, ընտանիք կը կազմեն։ Ըսելիքս, որ, այսինքն, մարդիկ ալ, երբեմն հեռու կը մնաս այդպիսի անձերէն, օրինակ, չէ՞, պատահած կեանքի մէջ, չեմ կրնար ես աս մարդուն, ամէն ինչը կասկածի տակ պիտի առնէ, կամ ամէն ըսածս պիտի, ասոր փաստը ո՞ւր է, Այո։ Լաւ, ասի ինչպէս ըրիր, լաւ, ո՞վ ըսաւ քեզի ասանկ, տեղ մը կու գայ, որ կը յոգնիս այլեւս։ Ըսելիքս, որ նկարագրի գիծ մըն է, որ Այո։ Հաճելի ալ չէ, այսինքն։ Հաճելի չէ, բայց կարգ մը պարագաներու, Հուրի, հասկնալի պատճառներ, այո, այո։ Օրինակ, քիչ առաջ որ ըսիր, մարդիկ կան յաճախ կ'ուզեն, ըսենք, բան մը եթէ որոշումը պիտի առնեն, կը սիրեն շատ այսպէս տարբեր մարդոց, ոչ թէ հագուստի կամ, ոչ, կրնայ ըլլալ, որ որոշումի մը։ Այո, մեծ որոշումի, այո։ Այո, հոս կայ մարդիկ, մտածելակերպի մէջ տեսակաւոր մտածելակերպի, ըսենք թէ, մտածելակերպեր կան, օրինակ, կ'ըսենք, որ strategy մտածողը կայ, ռազմավարությամբ, այո, հավանականութիւններու մտածողը կայ, շատ տարբեր են, մօտ 11 տեսակ կայ։ Հավանականութիւն մտածողները, possibility thinkers, ասոնք այդ մարդիկն են, որ յաճախ ես կ'ըսեմ, երեւակայէ, որ այսօր պատերազմի մը մէջ ղեկավարը բանակին հավանականութիւններու մասին չմտածէ, ասի որքան հավանականութիւններու մասին պիտի։ Ատոր համար, տես, որեւէ մէկ բնաւորութիւն մը կամ մտածելակերպ մը անպայման որոշ իրավիճակի մը մէջ պէտք է։ Կարեւոր է։ Հասկցայ։ Ի՞նչն է բայց տարբերութիւնը այդ մարդուն եւ այդ մարդուն, որ յաճախ կը տատամսի, ատիկա անգիտակցաբար սովորութիւն եղած է իրեն տատամսիլը, բայց ոչ, բանակի ղեկավարը կը տատամսի, ինչու, գիտակցաբար կանգ կ'առնէ, պիտի հաշիւը կ'ընէ։ Մէկ հատ կը նայի, որ լաւ, եթէ այսպէս ընենք, ինչ պիտի ըլլայ, եթէ այդպէս ընենք, ինչ պիտի ըլլայ, եթէ այդպէս ընենք, ինչ պիտի ըլլայ, ընդհանուր շահերը նկատի եւ որոշում կ'առնէ։ Այսինքն, այդ բարակ պարանը առողջ տատամսելուն եւ թունաւոր տատամսելուն գիտակցութիւնն է։ Գիտակցաբար ես կը տատամսիմ, հոն ոչ, անգիտակցաբար, սովորութիւն եղած է ինծի տատամսիլը։ Եւ յաճախ կ'ըսենք, մարդիկ ալ կան, որ կ'ըսես, որ մածունը ճերմակ է, քեզի սեւ է կ'ըսէ եւ կը վերջանայ, իրեն համար սեւ է։ Վերջ։ Okay։ Իրեն համար եթէ սեւ կը տեսնէ կոր ինքը, սեւ է։ Շատ լաւ, Յասմիկ, շնորհակալ ենք, հաճելի էր նիւթը։ Այսպէս ամփոփելու համար, ի՞նչ պիտի ըսես մեր ունկնդիրներուն, ակնդիրներուն, անոնք, որոնք իրենց կեանքը, մենք կը խնդանք, բայց իրաւ դժուար է կեանքի մէջ։ Ես կը հաւատամ նաեւ, որ անոնք, որոնք յաճախ կը տատամսին, իրենց համար ալ չարչարանք է կեանքը։ Այսինքն, երբ որ դժուարութեամբ որոշում կը կայացնես, դուն կը խնդաս դիմացինին վրայ, երբեմն կատակով կ'ըսես, որ ասանկ ինչպէս կ'ընես, ասանկ կ'ընես, կամ կ'այպանես, կը բարկանաս, չես մտածեր, որ մարդիկ չեն մտածեր, որ լաւ, ինքը իր մասին ինչ կը մտածէ, ինքը վստահ որ գոհ է իր վիճակէն, չէ՞։ Այո, ես կ'ուզեմ ըսել, որեւէ մէկ անձ, որ կ'անդրադառնայ հիմա, որ այո, ես շատ որոշումներ կայ, որովհետեւ երկար ժամանակ մտածած եմ եւ կանգ առած եմ եւ չեմ որոշած, պահ մը ատոր վնասին մասին մտածենք։ Այո։ Որքան մենք կորսնցուցած ենք, որովհետեւ ուշացուցած ենք, տատամսութեան այդ cycle-ին մէջը մտած ենք, պէտք է նստինք եւ մտածենք, մենք ինչ վնասեցինք։ Նորէն կը կրկնեմ, ժամանակ, մեր կեանքի լաւագոյն օրերէն երբեմն, ներուժ։ Այո, օրինակ, մարդիկ յաճախ նորէն կ'ըսեն, որ կեանքիս ամենէն լաւ օրերը, ըսենք, չըրի ասինչ բանը, վատնեցի, գնաց, այո, եւ հիմա արդէն չեմ կրնար ընել, չէ՞։ Այո, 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 այդ զգացումը աղուոր զգացում չէ, որպէսզի այդ զգացումը անգամ մը եւս չապրինք մենք, գիտակցաբար սկսինք որոշումներ առնելու, մեր քայլերը առնելու։ Եւ եթէ պատճառը գիտենք, այդ պատճառին վրայ աշխատինք։ Բան մը չկայ աշխարհի վրայ, որ լուծում չունի, եթէ ինձմէ կախեալ է, օգնութեան եթէ պէտք ունիմ, մարդոց ըսեմ, հաճիս ինձի օգնեցէք, ես ասիկա չեմ կրնար կոր յաղթահարել, որովհետեւ երբեմն մենք չենք կրնար, այսպէս, մինակս յաղթահարեմ բան մը, չէ՞, երբեմն օգնութեան պէտք ունիմ։ Հաստատ։ Ատոր համար միշտ պատճառին վերադառնանք, չկեդրոնանանք հարցին վրայ, նայինք ինչ կ'ուզեմ, ես ուր եմ, ինչ պէտք է ընեմ։ Աս երեք հարցեր այսպէս, եւ ես միշտ կը քաջալերեմ, գրենք թուղթին վրայ, թուղթ մը ունենանք, գրեցէք, ուր եմ, ինչ եմ, երբ որ բան մը պատկերը իմ աչքիս առջեւ շոշափելի է եւ կ'երեւի, հաւատացէք, որ աւելի կը տպագրուի ուղեղիս մէջը եւ կը սկսիմ աւելի ճշգրիտ եւ կայուն քայլեր առնելու։ Շատ լաւ։ Շնորհակալութիւն, Յասմիկ, բարի եկած ես, ինչպէս միշտ։ Եւ սիրելիներ, շնորհակալութիւն ձեր ունկնդրութեան։ Մենք պիտի շարունակենք, բայց ծանուցումներու դադար պիտի առնենք, չէ՞։ Մարինէ, ետքը կը շարունակենք։ Բարի օր քեզի։ Մերսի։ Life coach Յասմիկ Դանիէլն էր մեր զրուցակիցը, սիրելիներ։